Nir mal kä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV, mi ɛ ji̱ ram mi jadid, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV. Ɛn lär ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat kä maktab Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛn kueny ɛn ba lat kɛ pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024 ɛmɛ ca lat inɛnɛ kɛ kui̱ duɔl kɛ mëëdan ca wä duɔl rɛy wec kä Nairobi. Tëëkɛ buɔ̱ni kiɛ pa̱a̱tni ti kɛn wä rɛy duɔl kɛn ɛmɔ. Ce̱tkɛ mëë ca lat ni ɣöö nɛy diaal i̱ kɔn tëë kɛn te gua̱a̱th ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny thi̱n kɛ ruɔ̱n 2018 kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tëë ca yian piny ɛn ɣöö ba transitional government ba jɛ la̱th lät kä duɔ̱ɔ̱pdan ba jɛ la̱th lät kɛ jɛ ɛ ɣöö ba kueny kua̱ri ba jɛ kɔn la̱t kɛ nhiam. Mi ci kueny kua̱ri cɛ thuɔ̱k bi nɛy diaal i̱ kɔn tin ci mal ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny kä ca kuany bikɛ kumɛ mɛndan ɛn bëë bi kɛn kulɛ nyɔk kɔm diaal kɛnɛ kɛ. Nɛy diaal tëë kɔn tëë kɛn te thi̱n gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ kua̱r thi̱n kɛ ruɔ̱n kiɛ lat kɛ ruac thi̱n kɛ kui̱ ŋuɔ̱ni ca lat ɛ ɣöö mi kɛn raan kɛn ɛ cop gua̱a̱th ëëdan ëë ca duɔl mɔ ca jɛ duɔl thi̱n rɛy wec kä Nairobi cɛ thuŋ thuɔ̱k kiɛ cɛ bak raar. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö kä maktab Doctor Riek Machar Teny ci kɛn lat ɛn ɣöö mi ka̱n ti diaal kɔn ti dee kueny gui̱ni dee lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö kueny gui̱ni ca jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ba jɛ lat kɛ ko̱r in da̱ŋ rɛw tin bëë. Kɛnɛ mi ca lat ɣöö ɛ kɛl mi bi Salva Kiir Mayardit jakä ɣöö jɛn bɛ ŋot kɛ mi tëë kuäärä. Kä Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛn cä cuc kɛ kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan ɛn kɔn ti te wi̱i̱ kɔam ni ɛn tämɛ tin guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ni jɛn ɣöö ɛ kuäär kɛl kä ruaadɛ bi duɔth ɣɔnɛ kä kuäär raan guic kɛn ɣöö bi duɔth wi̱i̱ kɔam kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛ ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn tämɛ kueny kiɛ ruacdan ca wä lat rɛy wec kä Nairobi, Kenya. Ŋotdɛ kɛnɛ ni thuɔ̱k kɛ gua̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic kɛ jɛn ɣöö dee mal ɛmɔ dɛɛr wä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca ba̱ny raar thi̱n kä nɛy ti tɔ̱ wa kɛ nɛy ti dee mal dan görkɛ dee ben kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛn bëë dee kɛn yar bä ca ruac mɔ ca jɛ kueŋ piny inɔnɔ.